from our first city trip in Copenhagen, and then especially after a wonderful trip to Sri Lanka, I knew I had found the right one. The one who's always there for me. The one who pushes me forward and helps me in all my projects. Le mariage est un engagement de chacun à tout donner pour que cette relation vive, évolue et se renforce chaque jour. Un engagement pour la famille que nous créons aujourd'hui, et je suis fier de m'engager dans ce voyage de toute une vie avec toi. Merci d'être la merveilleuse personne que tu es. And finally, I promise to tell you every day of our lives how much I love you. Summer came and it went too soon. Felt the sting of the winter blues. Lost the sun and I lost the feeling that I have something I believe in. I don't know who I am this year. Came so close, but I'm nowhere. Someone and they end up leaving. Borrow time, but it feels like stealing. Could it be, I've been running all of this time? I don't need, a reminder that I'm on the line. Oh, I've just got a little. Save it if it hasn't been said. And turn off the light. Turn off the light. I just wanna be somewhere. Somewhere I don't even think about.
later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why, we just can't. Quel engagement que de se dire oui pour la vie. Quelle promesse que celle de fonder un couple et bientôt une nouvelle famille. Quelle magnifique perspective de se prendre par la main pour le reste du chemin. Margot and Clément have brought us all together today to share their trust in life, in their new couple and in the dream of their own family. We are all around them so that they can feel our love and support for the challenges ahead. Good afternoon, everyone. For those who don't know me, I have the honor of being the proud sibling of the beautiful bride, Margot. Margot and I have shared a lifetime of memories, and I want to take you back to our childhood, a time where we couldn't have been more different. Growing up, Margot was 2 years older than me, and we were complete opposites. Margot was the bossy, but also smart and driven one, while I was the goofy class clown. Margot, predestined to be a dietitian, loved eating healthy dishes filled with coriander, while I would rather crave a good juicy burger. Our differences became our strengths, and it was in these moments that I knew our complementarity as siblings was something that made us stronger. Clément integrated into our family instantaneously, as if he had been part of it all along. Clément was pretty smart about it. From the very beginning, he knew that by helping my mom with the handy chores around the house, he would automatically become the son our mom secretly wished he always had. But more importantly, through his altruism and willingness to help, showed us how good he is as a person and that he's the right guy for Margot. He effortlessly navigated the emotional times of our family has had and now completes us in a way we haven't even realized was missing. So may your marriage be filled with an abundance of love, laughter, and endless adventures and trips around the world. For those of you who know my sister, you know how perfect she has always been. So much so that she's the only one that can arrive in a hangover at the family dinner, be sick, and make everyone believe that she had a food poisoning. But jokes aside, Margot is the best sister I could ask for. Throughout our childhood, she has always been the kind of sister you could just count on. Many times was I caught up in situations where I thought no one could help me. However, Margot was always there, no matter what. Clément, I'm glad that it is you today, sitting here next to my sister, as I am now discharged of doing any type of bricolage in my mother's house. On a more serious note, I'm really happy that my sister found her perfect match, that I get the pleasure to get to know you these past few years and to officially welcome you in the family. Clément, je suis ravi d'avoir pu faire ta connaissance ces dernières années et que ma sœur ait trouvé son compagnon de vie. Bienvenue dans la famille. Les 6 ans qui nous séparent ont fait de toi un grand frère protecteur et bienveillant, même si je l'admets parfois un peu chiant. Tous ces souvenirs pour te montrer à quel point je suis reconnaissante d'être ta petite sœur et que tu remplis ton rôle de grand frère à merveille. Aujourd'hui, c'est Margot qui a la chance d'être à tes côtés et de partager tes qualités, mais aussi ton caractère bien affirmé. Margot, dès notre rencontre en Belgique, tu as su me mettre dans ta poche en m'offrant un cadeau pour mon anniversaire. Vous l'aurez tous compris, je ne suis pas du tout une personne intéressée. Nous nous sommes de suite entendus. Les vacances au ski m'ont permis de te connaître davantage et également découvrir tes petites habitudes en te surprenant en train de manger des carottes crues non épluchées dans le frigo car je cite « Quand je faisais de l'équitation, je partageais les carottes avec mon cheval. » Soit. Sache que je suis très heureuse de ta rencontre avec Clément et que tu fasses désormais partie de ma famille.
Je vous souhaite beaucoup de bonheur, des voyages, des découvertes et de fonder une famille si vous le souhaitez. Je vous aime. The value that I've chosen to represent these two lovebirds is their sense of family. I've always known Margot to be close to her family, even though being a big sister to those boys mustn't always have been easy. However, I was lucky enough to be present at their civil wedding, where I met Clément's family as well. These two are an inspiration, and they give so much to their friends and family. Whether it's helping out with works on the flat, or helping prepare a trip for 10 people, they will always find time for you. Now, this can sometimes cause a little tension. Their social calendar is so fully booked, we've been trying to organize a dinner just the four of us since last year and still haven't managed it. This year, for sure. But we will. We have all the time in the world. I love you guys and I know you will last forever. You haven't gone into this marriage lightly. You are both organized and practical and love each other very much. Once you have decided that you were committed, you haven't swayed once from your objective. I am so proud to be here today as your maid of honor. Thank you both for being such good friends to us all. You are our family and we are yours. Margot, ton écoute et ton dévouement en amitié ont toujours fait de toi cette personne si particulière à mes yeux. Ce que je souhaite expliquer aujourd'hui, certains le définiront comme l'amour altruiste. Je préfère l'exprimer plus simplement. Mais que tout le monde sache et entende que tu es une personne heureuse de partager la joie de ceux qui t'entourent. Tu contribues à leur bonheur, tu es même concerné par leur bonheur et tu te sens responsable de leur bien-être. Tu prends et défends toute personne comme elle est. Et ce, sans jamais rien attendre en retour. Non seulement tes relations amicales, mais aussi ton parcours professionnel reflètent cette empathie et ce dévouement à l'autre. Margot, en ce jour si spécial, je voulais devant tout le monde, te remercier pour l'ami extraordinaire que tu es depuis toutes ces années. Merci de m'avoir accompagnée dans des moments de joie, mais aussi de tristesse. Je suis chanceuse de t'avoir à mes côtés et d'avoir toujours ton soutien. Merci à vous d'être ce couple d'amis dévoués. Sachez que même si vous n'attendez rien en retour, nous serons toujours à vos côtés. Et n'oubliez jamais, le mariage, c'est comme un long voyage en mer, pendant lequel il faut être suffisamment habile pour passer le cap dans la tempête. L'idéal est d'arriver, poussé par le bon vent, dans la baie de tranquillité. Je vous souhaite tout le bonheur du monde. Plein de choses me viennent à l'esprit quand je vous vois tous les deux en face de moi. Vous êtes tellement bourrés de qualité ainsi qu'un couple plein de valeur. Nous sommes toujours la bienvenue chez vous. Vous faites des milliers de kilomètres pour essayer de tous nous voir. Je ne parle pas de l'aspect financier. Toujours la première tournée au bar, souvent l'invitation au restaurant, régulièrement le sac de courses, nourriture et boissons pour partager la table de vos proches. Le fait que tu deviennes sa femme remplit le cœur de joie. Je sais qu'avec toi, il est entre de bonnes mains. Merci pour l'honneur que vous me faites de rentrer un peu plus dans votre vie, dans ta vie. Je vous aime et vous admire. Clément, merci d'avoir su partager. Une fois ta diététicienne trouvée, toi ma patate, comme elle dirait, tu as su rester toi-même en nous partageant ta marque, qui est devenue notre amie, notre tata marque, notre belge préférée. Notre amitié s'est transformée avec les années, des soirées lyonnaises dans lesquelles tu m'as entraîné. Oui, oui. Au brunch dominico, on avance toujours ensemble. Les années passent et parfois à vos côtés, on a encore l'impression d'avoir 25 ans. Merci à vous deux, je vous aime. Nous sommes fiers de ta réussite professionnelle et personnelle et surtout de l'homme que tu es devenu. À tes côtés se tient une jeune femme ravissante qui a su te séduire et qui a conquis toute la famille avec son sourire, sa bienveillance et sa gentillesse et qui surtout arrive à te canaliser. Vous formez tous les deux un couple magnifique si bien assorti. Maintenant, c'est à votre tour de créer une famille. Nous serons toujours à vos côtés. Vous pouvez compter sur notre soutien. Nous renouvelons toutes nos félicitations et nos meilleurs de bonheur. On vous aime. So, in short, my princess, you found a great guy, and together you form the dynamic duo. So, this proud mama would like to end her speech by wishing you both a lifetime of love, health, and happiness.
Vive l'Amérique, vive la France et vive les mariés. Mon amour, ou plutôt ma patate d'amour. Si on m'avait dit qu'à 7 ans, qu'un simple swipe droite m'amènerait à dire oui à la plus belle personne que je connaisse, je n'y aurais jamais cru. On va se l'avouer, tu partais pas avec les meilleurs atouts. De 1, en tant que bon patriote français, tu ne souhaitais pas avoir d'accroche en Belgique. Ensuite, et surtout, tu ne mangeais ni fruits, ni légumes, ce qui pour une diététicienne est quand même un con. Mais ton côté attentionné, et puis je te l'accorde, ton humour à la française m'ont fait craquer. En effet, avant même que cela devienne sérieux entre nous, j'ai vite compris que tu avais tout en toi pour faire chavirer mon petit cœur. Et ça n'a pas manqué. Tu m'as rapidement apporté l'affection et la bienveillance dont j'avais besoin, tout en me faisant rire aux éclats et rêver au prochain voyage qu'on allait pouvoir faire ensemble alors qu'on se connaissait à peine. And finally, I promise to tell you every day of our lives how much I love you. Margot, enfin, ma petite patate. Je dois cependant bien avouer qu'il est difficile de ne pas croire au destin quant à notre union aujourd'hui. Toi, la Belge avec un véritable agenda de ministre, moi, le Français débarquant seul à Bruxelles. Toi, la diététicienne passionnée, moi, Mr. No Vegetable. Toi, branché sur le 24 volts, et moi sur le 380. Parmi les épreuves traversées, comment ne pas aborder les années de déplacement? Malgré l'annonce de toutes les contraintes que cela a engendrées pour nous, tu m'as dit, ne pensons pas au négatif, c'est temporaire et nous aviserons au fur et à mesure. Quelle plus belle preuve d'amour que ton soutien et ta confiance. C'est moi qui partais, et pourtant c'est toi la plus rassurante. Au-delà de tout ça, je suis fier de toi pour la passion et l'implication que tu mets dans ton travail, tes consultations après tes journées à l'hôpital. Tu m'impressionneras toujours par ta force à affronter les moments difficiles que peuvent traverser les patients que tu côtoies, et surtout les enfants malades avec qui tu travailles. Le mariage est un engagement de chacun à tout donner pour que cette relation vive, évolue et se renforce chaque jour. Un engagement pour la famille que nous créons aujourd'hui, et je suis fier de m'engager dans ce voyage de toi, de ce voyage de toute une vie avec toi. Merci d'être la merveilleuse personne que tu es, je t'aime. Clément. Veux-tu prendre pour épouse Margot, lui promettre fidélité, être à ses côtés dans le bonheur et dans les épreuves, dans la santé comme dans la maladie? Veux-tu l'aimer aujourd'hui, demain et pour le reste de votre vie? Oui, je le veux. Margot, do you want to take Clément as your wedded husband, to be faithful to him, to stand by him in good and bad times, in sickness and in health? Do you want to love him today, tomorrow, and for the rest of your life? Yes. Yes, I do. Chers enfants, je vous déclare unis par les liens du mariage. My children, hereby, I declare you husbands and wife. Tu peux embrasser la mariée. You can kiss the bride. I'm hearing everything. You make me want.
celebrate tonight. Like a picture that I've painted in my wildest dreams, came to life in every feeling that you gave to me. You make me wanna celebrate. J'ai changé de job. De maître de cérémonie, je passe à papa de la mariée. Ce soir, je réalise la chance que j'ai d'avoir une petite puce qui répond à tous mes espoirs et bien plus encore. Je suis tellement fier de toi. Je suis également fier de l'engagement que vous avez pris tous les deux cet après-midi. Vivez vos rêves à fond. N'ayez pas peur de l'ambition. N'ayez jamais le regret de ne pas avoir essayé. Osez, c'est le seul conseil que j'ai à vous donner au moment de ce nouveau départ. Clément, tu l'auras compris. Celle que tu prends par la main aujourd'hui m'est très précieuse. Je suis content que ce soit toi qui dorénavant veillera sur son sommeil. Au nom de toute notre famille, je sois le bienvenu comme un fils. Tu pourras toujours compter sur notre soutien, comme nous savons pouvoir compter sur le tien. Il me reste à vous souhaiter, dans un avenir proche, d'être à votre tour assis, de chaque côté d'un petit lit d'enfant, et de vous demander ce que deviendra le petit être qui dort paisiblement entre vous. Soyez aussi comblés que Suzanne. Et moi, l'avons été. En ce qui concerne l'histoire de l'éléphant, à vous d'inventer la vôtre. Bonne route à vous deux, je vous aime.
Le mariage est un engagement de chacun à tout donner pour que cette relation vive, évolue et se renforce chaque jour. Un engagement pour la famille que nous créons aujourd'hui. Merci d'être la merveilleuse personne que tu es. Je t'aime. And finally, I promise to tell you every day of our lives how much I love you.
Regardez là, regardez tout le monde. Savourez ce moment de bonheur. Prenez le temps de regarder autour de vous. Lisez la fierté sur le visage de vos parents. Contemplez la joie de vos proches et l'énergie véhiculée par vos amis. Everyone around you is sending you good vibes for your life. Receive them and enjoy them. You are a wonderful couple, ready to face the world. Je vous invite à faire les premiers pas de votre voyage en tant que mari et femme. Oh, with nothing more to say.